yang temenin aku hari ini mau makan lagi. Menu diet aku kali ini yaitu soto, sekaligus ini buat makan sore aku. Seperti biasa sebelum kita makan kita racik dulu cukup pakai kecap sama 2 tuangan sambal. Menurut aku makan tuh gak akan afdol tanpa sambal. Makan soto tuh ya enaknya ditelan langsung guys, tanpa dikunyah apalagi sambil ngelamun-ngelamun sih. Masya Allah. Oke, segitu aja video aku kali ini guys.